Талааннаах оҕолору көрдүүр наука дьоҕус академиятын үөрэхтээһиҥҥэ экспедициятэ быйылгы үлэтин хоту Дьааҥы улууһуттан саҕалаата. Наука, искусство уонна спорт хайысхаларынан үлэлээтэ, оҕону иитии, үөрэтии улуус дьаһалтатын болҕомтотун киинигэр турар. Баатаҕай, Верхоянскай, Элгэс оскуолаларыгар Адыаччы, Чөрөмчө, Остуолба, Боруулаах, Боронук, Сартаҥ курдук нэһилиэктэр оҕолоро, учууталлара түмүстүлэр. Маастар-кылаастар эт-хаан тургутуулара учууталларга сэминээрдэр, методическай көмөлөр оҥоһулуннулар, наукаҕа, балет үҥкүүтүгэр, музыкаҕа, спорка дьоҕурдаах оҕолору булууга республика бастыҥ исписэлиистэрэ оҕолору сиһилии чинчийдилэр, сирэй көрсөн кэпсэттилэр. Улуустар баһылыктара бэйэлэрэ олох суолталааннар, тэрийэр кэмитиэт оҥороннор, хас биирдии оскуолаларын, хас биирдии үлэһиттэрин, хас биирдии төрөппүтү кытары тэҥҥэ үлэлэһэннэр төһө кыалларынан элбэх оҕо бэйэтин дьоҕурун хайа баарар хайысхаҕа барытыгар боруобалаан көрүүгэ күүстэрин түмэннэр үлэлииллэр. Дьааҥыга спорду өрө туталлар, спорт араас көрүҥнэригэр талааннаах оҕолор бааллар, ханна да тиийдэххэ оскуолаларга «Точка роста» хайысханан былааннаах уонна айымньылаах үлэлэр ыытыллаллара үөрдэр, оскуола кэнниттэн оҕолор олоххо миэстэлэрин булуналларыгар киэҥ хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Үөрэхтэрин бүтэрэн антах куоракка эмиэ киирэллэр киирдэхтэринэ уонна дьарыктаналларыгар туох улахан ситии көрдөрөллөрүгэр көмөлөһөн улахан даша Россия таһымнаах күрэхтиилэргэ баралларыгар проездтарын төлөөн диэби курдук ол курдук баҕа санаалаахпын. Үксэ оҕо условиятыттан наа көрүллэр эбит. Бу хадда хамсыыр дьарыктаан дьиэҕэ сытар оҕо буолбатах буолуо. Үксэ хамсанар күнэ бу күһүн буллаҕына муус киллэрэр, күһүн буллаҕына от оттуур, хайыннары от оттуур. Аны бу туох хааскы кэмҥэ тыаҕа сылдьар айылҕалаах оҕус оҕолортон талаан тахсар. Бу Арылаах Бырхаанскай икки кардыгар 72-71 километры хайыарынан айан оҥоробут. Ити оҕолорго үрдээшү көрдөйрүү, тургутан көрүү болар. Онон мен ити хайыр спорда бу хылга бу хибей халгын хайдьан оҕолор хайдалларын, бэйлэрин тургутан көрөллөр олус үчүгэй диэммин. Тэйиччи сытар нэһилиэктэртэн анаан-минээн оҕолорун көрдөрө физкультура учууталлара, төрөппүттэр кэллилэр. Манна кэлэн бараллара диэн үсүө булла. Оҕолор оҕолор даннайда оҕолору бу отбордаан ылан бараллара, ыйаан анньан кэрдэн биэрэллэрэ. Инникилэригэр үчүгэй ыал булла. Идэлэрин баһылаабыт өрөспүүбүлүкэ специалистэрэ балет, музыка, математика эйгэлэригэр дьоҕурдаах оҕолору булаттаатылар. Очень хорошо, что сейчас государство поддерживает такие экспедиции. И я уверен, что кто-нибудь из детей, не обязательно из Верхоянского улуса, кто-нибудь из детей, из деревень, достигнет больших высот и будет, как говорится, ну, если говорить о музыке, то станут народными, заслуженными артистами. Үөрэхтээһин экспедициятын үлэтин түмүгэ улуус дьаһалтатыгар таһаарылынна, бииргэ үлэлээһин сөбүлэһиитигэр докумуон ылылынна, Дьааҥы оҕолорун сайдыыларыгар бэртээхэй талаһа уурулунна. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьааҥы, Дьокуускай.